Halo guys, balik lagi di channelku HTN. Selamat pagi, siang, malam yang nonton video kali ini. Dan ya, aku pengen after sahur ride yang seperti aku dulu pernah kesampaian, dan ya malah baru kesampaian hari ini. Nah, ini sekitar jam 5.20 lah, setengah 6 lah. Nah, walaupun memang udah agak nggak after sahur sih, ini after subuh gitu. Nah, pengen coba tes soundnya yang seperti aku janjikan kemarin setelah ganti knalpot Arrow. Tes soundnya sama ya, kita jalan-jalan lepas subuh lah. Nah, ini nanti tujuanku, aku pengen ke jalan barunya Gedang Sari. Ini tadi udah sedikit aku panasin sih, jadi tinggal jalan aja. Kemarin sekringku mati guys, jadi lampunya nggak hidup. Ini udah aku beliin, jadi ya udah bisa nyala N-nya dan sen-sen dan lain-lainnya. Yang sayangnya starter yang belum. Oh, hampir bisa nih. Ya nggak bisa. Tetap pakai selah. Oke, kita ya sambil ngevlog tes sound. Nanti cobalah, aku pengen tak kalau pure sound yang nggak aku ngomong itu bisa kelihatan kedengaran jelas atau enggak. Ya udah, kita OTW dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Udaranya sejuk banget ya, agak-agak dingin gitu. Untung pakai jaket, kalau enggak kayaknya dingin banget. Kayaknya sudah mulai kedengeran kan suaranya seperti apa. Tapi kok sayangnya gerimis ya. Gila, lalu mau keluar. Kok sepi ya, atau karena memang sudah pada OTW. Jadi biasanya nanti di jalan baru itu rame ya, anak-anak muda. Dulu sampai belum lama, pas masih awal-awal puasa gitu lah, pertengahan puasa, sampai ada kericuhan antara ya anak-anak muda di sana kan, ya bikin owner lah, bikin berisik. Terus ya itu enggak disukai sama penduduk di sananya. Suaranya menggema banget sih. Kemarin BTW ketika aku taruh kamera di depan itu sebenarnya sangat minus sih. Jadi mic-nya kan aku coba pakai ke jadi kamera di depan kan. Nah, terus mic-nya itu nggak aku bikin gabung di mic, karena nggak mungkin kan kabelnya ngelewer gitu. Terus aku konekin lah sambil ke HP gitu. Ternyata ya hasilnya sangat buruk. Terus ya itu aku akalin lah. Makanya mungkin yang eksperimen POV kamera di depan kayaknya masih sangat kurang sih. Nanti ke depan tuh benerin lagi. Di depan udah ada sampai jembatan besi. Biasanya rame orang sih. Ini bisa nggak ada orang malah.
kayak sate coy. Hitam. PSHT pada mau latihan. Gigi 4 coba bisa nambah itu udah top. Ini kalau banku support gitu, cornering enak banget nih. Ini karena yang pertama memang nggak center ya motor, kedua bannya ya tahu sendiri ban kondisiran ya mana ada cepek dapat dua kan, ala kadarnya. Makanya aku misal cornering pleset malah lucu mending santai aja. Cuma 34 giginya, karena kalau 12 geter banget, nggak kuat badannya badanku dan badan motornya, takutnya rompal, risiko guys. Ini masih ya belum terlalu cerah ya, masih peteng lah. Terus di aku visorku aku tutup gitu ya, agak gelap banget nih, lubang-lubang nggak terlalu kelihatan aku, karena jalannya memang nggak semulus itu kan, dia harus milih. Nanti kalau udah masuk jalan anyar tinggal gas. Semoga aja nggak merebet ya. Ini aku kayaknya memang permasalahannya kalau udah speed 80 ke atas kelihatan banget berebetnya, atau ya atau karena karbunya kurang boros ya, aku kurang tahu juga. Kayaknya memang karbunya yang kurang boros. Depan kan udah jalan barunya ya, kita kan kanan. Nah tadi kalau aku buka jelas banget. Nah ini yang kadang sering resiko itu, nah di sini loh, mereka itu nggak mau ngerem dulu terus langsung bablas gitu. Ya kan kalau udah 60
udah mulai berebetnya, jadi cuma bisa pelan. Segini aja kayaknya udah kedengeran ya, kecuali kalau dari RPM rendah bagus banget. Aku sebenarnya pengen penasaran geber limit tuh tapi takut. Padahal enak banget loh, jalannya lurus gitu kan, sampai ya berapa kilo ya, 5 kilo ada kayaknya. Enak di 40 sih, 40-an itu kecepatan, suaranya halus. Sebenarnya pengen banget di speeding sih, tapi ya motornya kayak gini lurus banget, enak. Nanti pas balik lebih ada sunrise, bagus banget. Sebenarnya pengen juga cari titik spot sunrise sih, pengen ya bikin video gitu kan. Belum bikin video sama sekali ya, cuma bikin vlog semua. Kayaknya sunrise di situ bagus deh. Kita bareng orang-orang itu aja lah, biar gak kelihatan jomblo cuy, riding solo, gila. Gak ada temen aku, maksudnya temen zaman sekolah, zaman itu kan udah pada kerja lah, udah pada nikah, jadi udah gak bisa nih habis sahur atau ngabuburit yang kayak depan-depan gitu, itu mesti anak-anak sekolah tuh. Jadi iri sebenarnya aku kalau bisa ngulang masa-masa dulu gitu kan, asik. Nah kalau dulu biasanya kecilku jalan cuy, dan istilahnya itu megengan. Kalau sekarang nggak tahu sih, pakai motor kan. Kalau
pakai motor nggak tahu dinamakan megangan atau enggak, tapi asik loh sore sore, nggak sore sore, pagi pagi ya, sore sore jalan bareng temen kayak gitu kan. Sayangnya aku penasaran sih, kenapa yang di sini nggak seramai yang di sana ya, yang di jembatan Gedung Kandang. Padahal ini bagus juga loh. Padahal di sana kayak gua, kayak gua. Ya ini kan sungai kan. Terus ya nggak tahu sih. Atau mungkin karena nggak ada tempat parkirnya. Kalau di sana kan ini pinggir-pinggirnya ini bahunya agak lebar loh. Terus banyak buat jualan lah, buat nongkrong lah. Nanti paling di kayak semen-semen gitu loh, jadi belum kelar ya. Nah, di sana kan yang biasanya buat nongki kan, tapi ini sepi sih. Kalau sore rame banget coy, apalagi pas mau buka gitu kan pada buat takjil juga kan. Nah ya bikin rame gitu. Kalau ini sepi banget nih. Dana keistimewaan. Oh ya tetap ada sih orang, tapi enggak banyak di sini lagi. Bagus sih. Langsung ngepas kalau digas kenceng. Oh, rame banget di sini. Aku pengen masuk ke dalam aja sih. Ah, ditutup.
calon-calon subscribe tuh. Dia minta gebir. Oke guys, mungkin sedikit ini aja videoku kali ini. Tadi udah ya jalan-jalan, udah muter-muter lihat jalan. Kayaknya juga gak terlalu rame. Padahal ini minggu loh. Harusnya biasanya itu kan rame. Mungkin kita coba naik lain waktu, tapi nggak bisa sih. Ramadan tinggal 10 hari lagi guys. Jadi mungkin kalau untuk pagi-pagi orang nongkrong juga udah sangat berkurang. Kecuali mungkin pas buka pas ngabuburit ya, mungkin agak rame. Dan ya pokoknya terima kasih sudah menonton videoku, support terus channelku supaya aku bisa terus berkembang, dan kita tunggu video-video selanjutnya. Terima kasih.